Saragossa została założona przez Iberów jako Salduba. Następnie była tu kolonia rzymska dla weteranów wojen w tamtym regionie o nazwie na cześć Oktawiana Augusta, Cezar Augusta. Założono ją w około 25 roku przed naszą erą. W III wieku ustanowiono tu biskupstwo. W V wieku miasto zostało zajęte przez plemiona barbarzyńskie, a w 714 roku miasto zostało pozbite przez muzułmanów. Od 1039 roku Saragossa było stolicą lokalnego państwa muzułmańskiego. W 1118 roku w wyniku rekonkwisty Saragossa została zdobyta przez Alfonsa I Walecznego i zaczęła pełnić funkcję stolicy Aragonii. W historii Aragossy istnieje także akcent polski. W 1808 roku i 1809 Saragossa była oblegana i po niezwykle zaciętej obronie ostatecznie zdobyta przez wojska napoleońskie, które w składzie miały oddziały Polskiej Legii Nadwiślańskiej. W pierwszym oblężeniu zginęło około 1000 Polaków. O tym, jak krwawe to były walki, świadczy fakt, że w drugim udanym oblężeniu zginęło ponad 50 000 hiszpańskich żołnierzy i cywilów, natomiast straty francuskie wynosiły ponad 10 000 osób. Wielu polskich żołnierzy czuło dyskomfort moralny uczestnicząc w tych walkach, ponieważ armia Napoleona była okupantem, a Hiszpanie walczyli o niepodległość. Będąc w Saragossie, próbowano znaleźć miejsca walki Polaków. W 2013 roku odsłonięto tablicę ku ich pamięci na dziedzińcu bazyliki Santa Engracia. W czasie hiszpańskiej wojny domowej w latach 1936-39 Saragossa opanowana była przez siły frankistowskie. W 1937 roku była celem nieudanej operacji wojsk republikańskich z udziałem brygad międzynarodowych imienia Jarosława Dąbrowskiego.